Bueno, aquí tranquilito esperando que inicie el evento. Va a iniciar en un minuto ya. Y para los que no saben, yo soy muy fanático de la skin esta de el robot, la que tengo puesta pues. Y nunca pensé, sinceramente, nunca pensé verlo de nuevo en un evento. Pensé que solo en la temporada 9 ya iba a ser su última aparición, pero esta temporada, aunque no la jugué mucho, el evento me sorprendió bastante. Y más por la nueva apariencia del robot, el cual yo tengo el original, así que yo soy especial. Y nada, los dejaré con el evento. Estará la mejor capitana de toda la realidad. Ella estará a cargo de los controles. Tú y tu equipo se ocuparán de las armas. El puente es tuyo, Paradigma. Equipo de armas, atención. Hoy acabaremos con la orden imaginada de una vez por todas. Nuestro objetivo es su sistema de armas, el colisionador. Equipo terrestre, repórtense. Equipo terrestre a la espera. Deshabilitaremos los escudos antes de que lleguen a la isla. Por algo me dicen la leyenda. Ajá, recibido. Prepárense para la secuencia de despegue. Tripulación, a sus puestos. Armas listas. Ábrenos un camino a través de esas rocas. Alerta de colisión. Prepárense para las maniobras evasivas. Aquí vamos. Prepárense para volver a entrar. Vamos. No tenemos mucho tiempo para darle al colisionador. Despejen el camino y los llevaré hasta ahí. Leyenda, pensé que estabas en ello. Sí. No es nada que no podamos manejar. Solo tenemos que descifrarlo. Nos encargaremos. Eso mismo. Advertencia, se detectó una señal de energía alta. Impacto de láser, a las 10. Prepárense para el impacto. Desvíen la energía al rompecorazones. Un ataque perfecto. Amenaza eliminada.
Te copio. Nos dieron. Todos los sistemas están dañados. No vamos a llegar muy lejos sin reparaciones. No te preocupes, conozco a alguien. Llegó tu momento de brillar. Vale la pena intentarlo. Desvíen la energía a los sistemas de recuperación de emergencia. No puedo creer que esté funcionando. Bananín es el mejor. Volvemos a estar en línea. El colisionador se está cargando. Tenemos que movernos. Los frutos son lo peor. ¡Acábenlos! ¡Eliminamos los escudos! El colisionador está expuesto. Vamos en camino. Espada de luz, activada. Yo a los dirigibles. Ustedes a las fuerzas terrestres. Todas las fuerzas enemigas fueron eliminadas. Es nuestra oportunidad. Desvíen energía al ataque de la espada. Carga sísmica detectada. ¡Resistan! ¡Eyectar! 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 Pérdida de energía detectada. Sistema de combustible desactivado. Sistemas de armas desactivados. ¿Me escuchan? ¿Hay algún herido? Vamos, vamos, de pie, vámonos. Creo que Sloan no está muy contenta de que estemos aquí. Puedo verte, Jones. Y tiene un tanque. Hay que irnos. Agáchate y sígueme. ¡Nos disparan! No puedes esconderte por siempre, Jones. ¡Acabemos con esos guardias! Sistemas al 45%. Si el punto cero toca los cristales que están sobre el colisionador, será el fin. El punto cero está cambiando las realidades. No te acerques. A menos que quieras ir a donde sé que lleve eso. En marcha. Nadie se va hasta que eliminemos a todas las amenazas. Acábenlas. Ahí vienen. ¡Yo me encargo! ¡Oigan! ¡Por aquí! ¡Eso! ¡Trabajo en equipo! ¡Dame esos 5! ¡Ah! De verdad no sabes cuándo parar. Pero me alegra que estés aquí. Al fin tengo la oportunidad de terminar lo que empecé. ¡Sí! Volvimos a estar en línea. Recibido. Jones, ganando de tiempo. ¡Esperen, esperen, esperen! ¡No disparen! ¡Sloan! ¡No tienes que hacer esto! Siempre tan dramático. Tus últimas palabras, Jones. Cuidado.
paradigma? ¿Quién es ese? El punto cero está centrado en Lleno. Es nuestra oportunidad de encontrar a Lleno. Vámonos. Muy bien, ahora depende de ti. No tenemos mucho tiempo. Esos cristales destruirán el punto cero. ¡Destrúyelos! El punto cero está casi en la cima. Queda uno. ¡Eso es! Lo logramos. Calma, estoy contigo.